Nong, 3 motor hilang 1 minggu. 3, Nong. Kalau begini terus, kampung kita bisa sepi. Orang pada takut keluar. Lah iya, Miun. Tapi jangan main nuduh aja. Lu pikir malingnya nongkrong di warung kopi gini? Gue kagak nuduh, Nong. Tapi lu kan ronda tiap malam. Masa kagak lihat apa-apa? Aneh banget. Haha, ronda sendirian, Miun. Orang lu aja suka kabur kalau giliran jagain pos. Jangan-jangan lu yang ngerencanain malingnya biar rame lagi ronda. Jangan asal ngomong lu, Nong. Gue jagain kampung dari dulu. Lu baru nongol udah sok jago nganalisa. Gue ngomong fakta, Miun. Semalam gue lihat lu keluyuran di gang belakang bawa tas hitam gede. Isinya apaan tuh? Hah? Itu alat kerja, Nong. Gue benerin pagar si Udin. Jangan bawa-bawa tas gue buat fitnah. Fitnah. Kadang maling paling pinter justru yang paling ribut, Miun. Cukup, Nong. Jangan sampai lu nuduh gue tanpa bukti. Gue berani buka tas gue. Tapi lu siap kagak kalau yang ketahuan malah temen deket lu sendiri. Jadi maksud lu siapa, Miun? Gue kagak nuduh. Tapi motor terakhir yang hilang parkirnya deket rumah lu, Nong. Dan cuma lu yang masih keluyuran jam 2 pagi. Dunia lucu, Miun. Orang jujur malah dicurigain. Tapi kalau lu pengen tahu dalangnya, lihat aja siapa yang paling sibuk nyari pembenaran. Woi, Abang None, jangan cuma nonton doang. Like kagak, komentar kagak, subscribe kagak. Ayo ditekan tuh tombolnya, biar rame channel kita.